Aeg. Andrus vaatab veel kella, kella hakkab tiksuma, tiksub veel viimased sekundeid ja läheb. Ja millis häält teeb publik Tehmandi suusastaadionil? Olümpiavõitja Salt Lake City päevil ja lahti maailmameister 2001. aastal. Andrus Veerpalu on rajale saanud. 15 ei ole veel 5.20 kulunud. Espen Harald Bjerke 5.38 ei ole siin tõenäoliselt probleem olemas. Aga nüüd Andrus Veerpalu tänal. Kodupubliku ees Otepääl 8. jaanuaril 2005. aastal tuleb siis viies maailmakarika osavõistlusvõit. See tuleb ülivõimsalt, see tuleb fantastilises stiilis. Andrus Veerpalu kodus võitja. Super!